His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene muli tilandiranenso lero pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lolemba pa Monday pa 8 August, tsiku limene timakumbukira Dominic woyera. Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba Ezekiel 1 ndime ya 2 kulekeza 5 kupitiliza 24 mpaka 28. Uthenga wabwino Mateyo 17 ndime ya 22 mpaka 27. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina ophunzira atasonkhana onse ku Galileya, Yesu adawawuza kuti Mwana wa Munthu akudzaperekedwa kwa anthu. Iwo adzamupha, koma mkucha wake Iye adzauka. Ophunzirawo atamva zimenezi adagwidwa ndi chisoni chachikulu. Pamene Yesu ndi ophunzira ake adafika ku Kaperenawo, okhometsa msonkho wa ku nyumba ya Mulungu adadzafunsa Petro kuti, kodi aphunzitsi anuwa sakhoma msonkho wa ku nyumba ya Mulungu? Iye adati, amakhoma. Tsono Petro atalowa m'nyumba asananene chilichonse, Yesu adafunsa kuti, iwe Simoni, ukuganiza bwanji? Kodi mafumu apansi pano amalandira msonkho kwa yani? Kwa anthu a mtundu wawo kapena kwa alendo? Petro adati, kwa alendo. Apo Yesu adamuwuza kuti, tsono ndiye kutitu anthu a mtundu wawo sayenera kukhoma. Koma kuopa kuwakhumudwitsa a ku nyumba ya Mulunguwa, kawedze nsomba ku nyanja. Nsomba imene ukayambire kuwedza ukayikanule kukamwa, ndipo ukapezamo ndalama. Ukatenge ndalamayo nkukakhomera msonkho wanga ndi wako omwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga tinanena lero pa 8 August tikukumbukira Dominic de Guzman woyera amene anali wansembe. Iye anabadwa mchaka cha 1170. Adachita maphunziro akuya as a theology, ndipo ngati wansembe adayamba chipani cha the Order of Preachers, the Dominicans, ansembe amene karizmu yawo mwapaderadera specifically imakhudza nkhani za kulalika mawu a Mulungu, kuwakumbutsa anthu mawu a Mulungu, kufalitsa uthenga wabwino. Kuonjezerapo amatsindikanso iye nkhani yakuti sungangofika munthu kuti ukulalika usanawerenge mawu a Mulunguwo, the study of the word of God, kufatsa kuwerenga mawu a Mulungu, komanso contemplating on the word of God, kuti wawerenga inde mawu a Mulungu sutumangothamanga kalekale kuwauza ena usinkhasinkha upemphera bwinobwino, mawu aja ndi kuwalalikira kwa anzako. Mwa uneneri wa Dominic woyera ameneyu tikumemezedwa tonse kuchita chidwi ndi nkhani ya mawu a Mulungu. Monga tili pano pa tiyankhuleni Ambuye, tikuchita chidwi kumvetsera mawu a Mulungu, kuwalola Ambuye atiyankhule, timve zimene akutiyankhulazo, ndipo ife tilalike kwa anthu ena. Kukhala a Dominic alero kulalika mawu a Mulungu ndi pakamwa pathu, komanso ndi ntchito zathu zabwino. Kuonjezera pamenepo tikumva uthenga wabwino lero, magawo akuluakulu awiri. Nkhani ya Ambuye athu Yesu Khristu kuneneratu kuti iwo akukaphedwa, komanso nkhani ya kukhoma msonkho. Tikuphunzira chani mu uthenga wabwino wa tsiku la lero? Tikuphunzira zinthu zikuluzikulu ziwiri zimenezi, kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi, choona
chimene tikudziwa inde kuti chimawawa nthawi zambiri, koma ndi bwino koposa kuchitchula kuchinena. Amanenanso mawu a Mulungu kuti choona chimapatsa ufulu. Ambuye sakufuna kuwabisira ophunzira ake kuti azindikire kuti chipulumutso chimene akuchibweretsa iwo sichongobwera on a silver platter mophweka mwa ize ayi, koma akadutsa ndithu mikwingwirima, akadutsa muzovuta. Funso nkumati timakhala okonzeka kuwauza anthu ena zoona za moyo? Kandi ife makolo kuwauza ana tchutchutchu wa moyo kuti ana inu mukutiona ife inde makolo anu tili moyo lero, koma sife amuyaya. Nthawi ina iliyonse china chilichonse chimatha kuchitika, kuphatikizapo imfa. Tikamauzana zoona ngati izi zimathandiza kuti tikhale tikukonzekeretsana, kukonzekera kuti mwina china chake chachitika, kodi moyo ukhala motani. Anakonzekeretsa bwino Ambuye Yesu ophunzira ake, ngakhale inde samakhulupirira, koma tikaona mystery za Pasaka zija, the whole Paschal mystery, kuzunzika kuja, imfa ija, inde anathawa, apetro kumkana kutani, koma the resurrection wakwa kwa akufa pang'ono ndi pang'ono zidathandiza kuzindikira. Iwonso nkukhala ndithu mboni zake, iwonso nkukhala ndithu mpakana kutsogoloko nawonso kumafa, imfa yawo malitiri chifukwa chikhulupiriro anali nacho, koma chisisi chake Ambuye Yesu akuwakonzekeretsa. Phunziro ndi limenelo, tiye tiziuzana zoona mu nthawi yake, mu nthawi yabwino, poonanso misinkhu ya anthu, poonanso kamvetsedwe ka anthuwo, koma chachikulu choposa tisabise zinthu zimene zili zoona, kuwathandizanso ena kukonzekera kuti kodi zidatizachitika zakuti, ndikhala okonzeka bwanji. Nkhani yaikulu yachiwiri ndimene tikunena za kukhoma msonkho, tax. Pamene paso pali nkhani ndithu. Tikumbukirenso muja amanenera Ambuye Yesu kuti perekani kwa Kaisara zake za Kaisara, perekani kwa Mulungu zake kwa Mulungu. Lero okhometsa msonkho ku nyumba ya Mulungu akukhala ngati kufuna kuwatchera Ambuye, kumfunsa Petro kodi aphunzitsanuwa amakhoma msonkho, aphunzitsanuwa amakhoma msonkho ku nyumba ya Mulungu? Amakhoma. Kenako pambali Petro ndi Ambuye Yesu mukucheza kwawo, kodi mesa ana amafumu sapereka msonkho mwachidule? Apa tiunike mozama pang'ono kuti Yesu Khristu amene ali mwana wa Mulungu, mwa umulungu wake, tempire ya Mulunguyo ndi tempire yake yomwe, imene iye sakuyenera kukhoma msonkho, ndi Mulungu amene ndi Mulungu mwana, tempireyo ndi yake. Koma akunena kuti tisakhumudwitse anthuwa, pali zinthu zina zoti tisamachita kuzitengetsetsa, zozizira pang'ono, tiyeni tizikhoma msonkho ngati kupereka chitsanzo chabwino. Pamenepa tikupezapo phunziro lakuti olo tikhale kuti pa zinthu zina we are entitled, ka ifeyo ndi utsogoleri ndi wathu zakuti duty free, mwakuti, koma ndi chitsanzo chabwino chonena kuti kodi ifeyo timapereka chitsanzo kwa ena amene akuona ngati sitikupereka nawo msonkho. Tikazama pa msonkho tikudziwa kuti aside za ku nyumba ya Mulungu, koma msonkho pa dziko lonse lapansi, dziko lina lililonse kuphatikiza amene zinalili kale kwa Ayuda, timayenera tikhome msonkho. It is the duty of every citizen to pay tax. Tikuyenera kukhoma msonkho chifukwa chani? Dziko kuti liyende popanda msonkho ndikuti ndi chipere. Ndi chifukwa chake ngati nzika timayenera kuzindikira ndithu ndikukhala ndi nthumazi kuti timadula msonkho, timapereka msonkho. Wapita pa filling station, kauli ndi galimoto ka njinga ya moto kumene akukuthirira mafuta pa filling station, ukukhoma msonkho. Pali fuel levies zosiyanasiyana zimene zinazikupita uku, kankukoza misewu kandi zina zotero. Wapita ku road traffic, ukupanga za license, driving school, wakula galimoto ina ukufuna usinthe ownership chani, ukufuna zinthu kandi uona kuti iweyo wapitanso gawo loti upite ku dziko lina, uli ku immigration, passport itheke, zonse kupanga zija msonkho ukupereka. Iyayi wabwera katundu kuchokera kunja, wapereka kena kake duty, msonkho ukupereka pamene popo. Wapita mu store,
wagula bread wako, sugar, chani, zonse zijazo, all the basic needs, wakhoma msonkho. Ndi chifukwa chake timayenera kuzindikira ndi kukhala ndi nthumanzi yakuti ngati sindingapereke msonkho, kodi the health sector zachipatala ziyenda, kodi the education sector, agricultural sector, including religious sector, kodi ziyenda ngati sindikupereka msonkho? Msonkho wako nyumba ya Mulungu umathandizanso the care for the tabernacle, the care for the temple. Kungofuna kutanthauza kuti tikupereka msonkho zinthu ziyende bwino mmenemo ngati moyo wathu wauzimu, koposaposa imakhala nkhani ya kumpepesera Mulungu pa machimo awo anthu. Ife tikamapereka misonkho yathu, nsembe zambale, mtulo, masika, kazikhale zina zikuti kanzachitukuko, ma fundraising osiyanasiyana, tikupereka kutempire, tikumbukire kuti koposaposa inde tikuiona nyumba ya Mulunguyo, inde tikuona zitukuko zosiyanasiyana pa parish, kodi ndi mpanda, maholo, chani, zambiri mbiri, koma zonsezo at the end of the day ni nkhani ya ufumu wa Mulungu, ni nkhani ya tempire ya Mulungu imene tikuiona ndi masoyo inde, komanso ufumu wa Mulungu umene tikufuna kutsogoloko. Ndiye chuma chathu chimene tikupereka kuti mpingo uyende bwino, msonkho wa ku nyumba ya Mulungu ndi wofunikadi kumaupereka. Kodi ngati anaupereka msonkho umene uwu mwana wa Mulungu, weniweniyo Mulunguyo, inu ndi ine ndi ndani? Ndiye tikhale ndi nthawi zonse ndi chikumbumtima, komanso kuzindikira ndi nzeru ndi chikhulupiriro kuti ndalama imene tatenga movutikira inde, nsembe yathu movutikira inde, moiketsera thukuta inde, sitikubetsa pamene tikukaponya mzambale muja, sitikubetsa pamene tatenga chimanga chathu ngati masika kandi mtedza kandi soya kandi chani, sitikubetsa, tikuikiza kwa Mulungu amene kumapeto kwake amatipatsa madalitso ankhaninkhani. Sizilephera inde pena tikukhumudwitsidwa, iyayi mwina sizidayendetsedwe bwino, mwina kupanga zakuti, malamulo agwire ntchito pa zimene sizinayende bwinozo, koma pansi pa mtima wathu tikhale ndi chikhulupiriro chonena kuti ndapereka kwa Mulungu wanga, ndipo ndi chikhulupiriro ndikumpempha Mulungu wangayo kuti andipatse madalitso osiyanasiyana. Tikaonjezeranso pamenepo tiona kuti tikabwera msonkho mbali inayi ngati dziko, tikuyenera ife amene tikudula misonkho kukhala anthu ofunitsitsa kuonetsetsa kuti msonkho wathu ukugwira ntchito yanji. Zimathandiza ndipo ndi zopindulitsa kuti tiziona zipatso zabwino za msonkho wathu. Ifenso amene tili odulitsa misonkhoyo kuonetsetsanso kuti msonkho wa nzika zathu zina zimene zili zosauka zovutika ukugwira ntchito m'malo mopanga abuse. Chabwino, kumapeto kwake tikuona kuti ndalama imene Ambuye Yesu ndi Petro asokhera msonkho wawo yachoka ku nsomba, the miracle fish, imene ino ndine kuti kumbutsa kuti kupatula literally kuti taona nsomba imene mwatulukamo the coin, zonsezi tikaona mozama zikutikumbutsa kuti kodi ndi chani chimene ndili nacho chimene ndikuyenera kugwiritsa ntchito ngati chinthu chimene mphatso Mulungu andipatsa kuti ikhale kwa ineyo my IGA, income generating activity ya moyo wanga, ya mpingo wanga, ya dziko langa. Kodi ine ndilibe nsomba m'manja mwangamu? Kodi ndilibe mphamvu, ndilibe moyo, ndilibe nzeru zoti ndikasake the coin, ndikasake chuma chimene ndimpatse Mulungu, chimene ndipereke ku dziko ngati msonkho wanga? Pamenepa tikuona ndithu kuti Ambuye Yesu ngati Mulungu anali ndi zonse zowayenereza kunena kuti zifute Satani basi, ndalama bwera apa pompopompo, msonkho tapereka. Koma akumuwuza Petro, paja inu ndasodzi inu, takasodzeni kenako kumene kuko ndikubwere chani, kubwere ndalama kumene kuko, dola zichokera kumene kuko. Kodi aja timachita kuti ma side hustle akutithandiza kupeza kangachepe kupereka kwa Mulungu, kupereka ku dziko. Kodi ndi mabizinesi yathu, kodi ndi chani chimene tili nacho chikutithandiza kupeza msonkho wathu? You have the fish, I have the fish, we all have the fish. Aliyense nakukhala ndi moyo okhawo ndi treasure yotithandiza kuona kuti kodi ndi chani chimene Mulungu andipatsa.
chimene ndikagwiritsa ntchito kana ndikachita malonda chindipatsa ndalama zovomerezeka, ine ndikukapereka ku nyumba ya Mulungu. Choncho pamenepa tikuonanso ndithu kuti Mulungu akufuna kutitsegula nzeru kuti aliyense mwa ife ali ndi nsomba yake imene akuyenera kuyigwiritsa ntchito nkuonetsetsa kuti wapeza nayo phindu, wapeza nayo profit, wapeza kangachepe kamene asayiwale akapereke ku nyumba ya ndani ija ya Mulungu. Ngati dziko tili ndi chambo chimene tikuchidziwa, mwina nkumadzifunsa leroli tachita nacho chani chambo kuti chitipatse ndalama zoyendetsera dziko lathu? Si chambo chokha icho, ndi chitsanzo chabe. Mnyanja momwemo, the whole Lake Malawi for example, just nyanjayo payokha tapanga nayo chani kuti itipatse chuma choyendetsera dziko lathu? Muli chambo tanena kale, nanga usipa, nanga micheni, nanga utaka. Amanena kuti muli maspecies ambiri ansomba mu nyanja yathu, komanso madzi a nyanja yathu ndi abwino kwambiri mwina pa dziko lapansi akatswiri akamafotokoza. Izo ndi zimenezo. Nanga mapiri athu, chilengedwe chimene chilipo mdziko mwathu, kandi nyama zakutchire, tourism, tapanga zamphamvu zanji kuti tourism yathu ikhale ngati nsomba yathu imene Ambuye akutiuza kuti inu Amalawi muli ndi nyanja, muli ndi chilengedwe, mapiri onsewa, mitsinje, zinthu zambirimbiri. Muli ndi akatswiri pa zinthu zosiyanasiyana, kandi arts kumene, kodi ndi zoyimbayimba, kodi ndi za zisudzo, kodi ndi masewera ampira, magawo onse wa miyendo anyamata ndi atsikana omwe, football, women soccer, komanso the queens, netball kumene. Kodi zimene zizi mukuzigwiritsa bwanji ntchito kuti zikupatseni ndalama ngati dziko? Kusiyana ndi kuti nthawi zonse donor aid. Nzoona lende nkukankhana, pamafunika pena tipeze chithandizo kwa ena. Palibe munthu amene anganene kuti I am self independent, ndidziyendetsa ndekha. Munthu umasowa chithandizo kwa makolo, kwa anzako, abale ako, koma otithandiza akuyenera kukhala mapartners athu. Mulungu mwa Yesu Khristu sakumuuza Petro kuti ingokhala Petro ndilipo ine ndimakuthandiza nthawi zonse usapange kanthu ayi, koma akumuuza pita kasodze. Mapartners amene tili nawo, we have to think always ndi mapartners amene akutithandiza motitukula, kapena mapartners achoti ofuna kuti nthawi zonse tizingogwada kwa iwo nkumango apempha, ife nkumangopitirira kumasauka. Tichenjere pamenepo ngati dziko, ngati mpingo, ngati nzika. Nsomba imene Petro watengako ndalama nafenso tili nayo, ndipo ndi nkhani yongoona kuti ndipanga nayo chani. Aliyense ndithu atsegule nzeru, apemphere kwambiri nkuonetsa kuti ndi chani chimene Mulungu wandipatsa, ndi chani chimene Mulungu wapatsa mpingo wathu, dziko lathu, chimene tikuyenera ifeyo titengeko ndalama, osangoti zongodzisangalatsira, koma zokapereka ku nyumba yake, zothandizira dziko kuti liyende bwino. Kumapeto kwa zonse ufumu wa Mulungu ukhazikike, ndipo ife tikasangalale ku ufumu weniweniko ku paradizo. Amen. Lord, my life